Helo, croeso i Uned 16 o'r cwrs Sylfaen. Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i ddal i edrych ar ansoddeiriau, adjectives. Rwan, heddiw da ni'n mynd i edrych sut ydyn ni'n mynd i ddeud hotter. Iawn, felly poeth yn Saesneg da ni'n deud hot, hotter. Yn Gymraeg, da ni'n deud poeth, poethach. Da ni'n adio ach. Poeth, poethach. Iawn, felly mae cyrri madras yn boeth, ond mae cyrri Vindaloo yn boethach. Triwch chi. Da iawn. Rwan, oer, oerach. Oer, oerach. Triwch, oer, oerach. Oerach. Iawn, o'r gore. Mae Norwy yn oer. Mae Siberia yn oerach. Triwch chi. Iawn, felly poeth, poethach, oer, oerach. Iawn, hapus? Beth am tal, talach? Iawn. Oce. Felly, da chi'n medru deud, mae John yn dal, mae Jim yn dalach. Iawn, mae John yn dal, mae Jim yn dalach. Iawn, ond os ydy John yn siarad efo Jim, iawn, mae Jim yn medru deud, dwi'n dalach na ti. Dwi'n dalach na ti. Triwch. Dwi'n dalach na ti. Iawn, dwi'n dalach na ti. Iawn, o'r gore. Felly, da chi hefyd yn gallu deud, mae Sbaen yn boeth, mae Morocco'n boethach. Iawn, felly mae Morocco yn boethach na Sbaen. Triwch. Mae Morocco yn boethach na Sbaen. Iawn? Oce, os da chi eisiau sôn am y tywydd a deud it's warmer today, it's hotter today, da chi'n gallu deud mae'n boethach heddiw. Iawn, dydwch it's colder today. Mae'n oerach heddiw. Rwan, efo sych, da ni newid sych i sychach. Iawn, achos adio dipyn bach i'r gair, sill, syllable, mae i yn troi'n y. Iawn, mae'n sych, mae'n sychach. Felly dydwch, it's drier today. Mae'n sychach heddiw. Rwan, os da ni eisiau deud it's wetter today, y gair ydy gwlyb. Gwlyb, iawn? Ond mae'r by, pan da chi'n adio sill, syllable, mae by yn troi'n p. Felly, da ni'n deud, mae'n wlypach heddiw. Triwch. Mae'n wlypach heddiw. Iawn? Mae dy, g a by. Os da chi'n adio sill, syllable, mae'r llythyren yn newid. Iawn? Mae fel treigliad meddal in reverse. Iawn? Felly, mae dy yn troi'n ty. Iawn? Felly, rhad, rhatach. Iawn? Rhad, rhatach. Felly, mae Tesco yn rhatach na Harrods. Iawn? Triwch chi. Iawn? Drud, mae'r dy yn troi'n ty. Felly, mae Harrods yn ddrytach na Tesco. Triwch chi. Iawn, ac efo g, mae gennych chi g yn troi'n c. Felly teg, tecach, ffe,
ffery. Da chi wedi clywed calon lan? Calon lan yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Felly tecach ydy ffery. Iawn? Teg, tecach. Iawn? Oce. A'r un olaf, da chi wedi clywed yn barod, gwlyb, gwlypach. Iawn? Felly mae blaenau Ffestiniog yn wlypach na Barcelona, dwi'n siŵr. Iawn? Mae blaenau Ffestiniog yn wlypach na Barcelona. Hapus? Iawn. Mae rhai geiriau eraill yn newid dipyn bach, iawn? Dim rhaid i chi boeni, ond os da chi'n cofio. Trwm. Os da chi'n adio sill, syllable, mae trwm yn troi'n trymach. Da chi wedi clywed w yn troi'n efo cwm, cymoedd, bws, bysiau. Ia? Felly w yn troi'n os da chi'n adio sill, syllable. Oce. Felly, trymach. Iawn? Felly, mae'r parsel yn drwm, ond mae'r sach o lo yn drymach. Ia? Trwm, trymach. Hapus? A wedyn mae tenau. Da chi'n newid yr ai i ei. Tenau, ten-eiach. Ten-eiach. Iawn? Tenau, ten-eiach. Iawn, dyna ni. Tenau, ten-eiach. O'r gorau. Rwan ta, mae yna rai geiriau fel Saesneg yn wahanol. Iawn? Felly, da chi'n gwybod os da chi'n deud good, better. Good, better. Iawn, wel da. A dwi'n siŵr bod chi wedi clywed gwell. Da, gwell. Wyt ti'n well? Wyt ti'n teimlo'n well? Ie, gwell. O'r gorau. Felly da, gwell. Reit, nawn ni feddwl am yr ysgol. Yn yr ysgol. Ie? Mae hanes yn well na mathemateg. Triwch chi? Be da chi'n feddwl? Neu mae mathemateg yn well na hanes. Dim ots, iawn? O'r gorau. Beth am mae... beth arall? Mae S4C yn well na Sianel 5. Iawn? Neu mae Sianel 5 yn well na S4C. Ie? Mae Pobol y Cwm yn well na Coronation Street. Hapus? Da iawn. Reit. Y gair arall ydy drwg. Rwan. Drwg, gwaith. Drwg, gwaith. Hapus? Gwell, gwaith. Rwan ta. Dwi ddim yn licio rygbi. Felly dwi'n deud mae rygbi yn waith na phêl-droed. Ar ôl na, mae na dreigliad TCP. Okay? Mae rygbi yn waith na phêl-droed. Da chi'n cytuno? Neu, da chi'n deud mae pêl-droed yn waith na rygbi? Beth am y tywydd? Dwi'n meddwl fel hyn. Mae glaw yn waith na gwynt. Be da chi'n meddwl? Da chi'n meddwl mae gwynt yn waith na glaw? Iawn? Fyny i chi. Iawn. Dau air arall, da ni'n mynd i edrych ar hefyd, ydy uwch ac is. Uwch ac is. Reit, felly uchel, mae'r Wyddfa yn uchel.
mae Bennevis yn uwch. Triwch. Iawn, mae'r uwddfa'n uchel, mae Bennevis yn uwch. Mae Bennevis yn uwch na'r Wyddfa. Iawn. Rwan, nawn ni edrych ar rifau. Edrychwch ar y rhifau yma. Iawn. Mae 7 yn uwch na 2. Iawn. Ni'n mynd i gael 2 rif i fyny a dwi eisiau chi ddeud mae yn na Iawn. O'r gorau. 9 a 6. Mae 9 yn uwch na 6. Rwan, cofiwch am y TCP, iawn? Felly, beth am 8 a 4? Mae 8 yn uwch na 4. Iawn. Wedyn, y gair arall rhaid i ni gofio ydy isel, is. Isel, is. Mae canwr bas yn is na bariton. Iawn? Mae bas yn is na bariton. Hapus? Iawn. Drwchwch ar y rhifau eto. Is na. 2 a 7. Mae 2 yn is na 7. Beth am rhif 3 a rhif 9? Mae 3 yn is na 9. 6 a 10. Mae 6 yn is na 10. Iawn. Reit. 2 ansoddair arall sydd dipyn bach yn wahanol ydy hen ac ifanc. Iawn. Os da ni'n deud hen, a da ni eisiau deud bod rhywbeth neu rhywun yn older, iawn, da chi'n deud hen a hŷn. Triwch chi. Iawn. Felly mae'r beic yn hen, ond mae'r car yn hŷn. Iawn. Mae'r car yn hŷn na'r beic. Triwch chi. Mae'r car yn hŷn na'r beic. Iawn. Felly mae'r gath yn hŷn na'r ci. Triwch. Mae'r gath yn hŷn na'r ci. Rwan, beth am nain a mam? Mae nain yn hŷn na mam. Beth am taid a dad? Mae taid yn hŷn na dad. Iawn, a fel arall, da ni eisiau meddwl am younger, rwan, ifanc, ac da ni'n deud fengach, triwch, fengach. Mae'n dod o ifancach, ond da ni'n deud fengach. Iawn, felly mae dad yn fengach na taid. Triwch. Mae dad yn fengach na taid. Triwch mam a nain. Mae mam yn fengach na nain. Iawn. Ci, cath.
Mae'r ci yn fengach na'r gall. Iawn? Felly, ifanc, fengach, hen, hŷn. O'r gorau? Iawn. Oce. A da ni'n mynd i orffen efo'r rhai mwyaf handi, sef mawr, mwy, a bach, llai. O'r gorau. Felly, mawr. Mae Caerdydd yn fawr. Ond mae Llundain yn fwy. Mae Caerdydd yn fawr. Mae Llundain yn fwy. Iawn. Mawr, mwy, gwahanol iawn. Yeah? Ond, os da ni eisiau deud mae Llundain yn fwy na Chaerdydd. Mae yna dreigliad llais TCP ar ôl na. Mae Llundain yn fwy na Chaerdydd. Triwch chi. Rwan, cymharwch, compare, a Caerdydd ac Abertawe. Rwan, nag Abertawe. Iawn? Mae Caerdydd yn fwy nag Abertawe. Iawn. Rwan, cymharwch Abertawe a Wrecsam. Mae Abertawe yn fwy na Wrecsam. Beth am Wrecsam a Llangefni? Mae Wrecsam yn fwy na Llangefni. Gorau. Os da ni eisiau deud smaller, mae gennym ni bach a llai. Llai. Triwch. Llai. Iawn. Felly, mae Llangefni yn llai na Wrecsam. Triwch chi. Mae Llangefni yn llai na Wrecsam. Beth am Wrecsam ac Abertawe? Mae Wrecsam yn llai nag Abertawe. Beth am Abertawe a Chaerdydd? Mae Abertawe yn llai na Chaerdydd. A beth am Caerdydd a Llundain? Mae Caerdydd yn llai na Llundain. Iawn. Dyna ni. Ond un peth arall. Os oes na air hir, fel yn Saesneg, os da chi'n deud interesting, da chi ddim yn deud interestinger. Iawn? Wel, y gair Cymraeg am interesting ydy diddorol. A da ni'n rhoi mwy neu llai o flaen diddorol i ddeud more interesting. Yeah? Less interesting. Felly, dwi ddim yn licio rygbi. Dwi'n meddwl, fel hyn, mae pêl-droed yn fwy diddorol na rygbi. Iawn, so dwi eisiau chi ddeud, mae pêl-droed yn fwy diddorol na rygbi, neu mae rygbi yn fwy diddorol na phêl-droed. Triwch chi. Pêl-droed TCP. Iawn, o'r gorau. Mae canu opera yn fwy diddorol na chanu pop. Da chi'n cytuno? Iawn, o'r gorau. Os da chi eisiau deud llai diddorol, less diddorol, da chi'n rhoi llai. Iawn, felly mae criced yn llai diddorol na
tennis. Neu, mae tennis yn llai diddorol na chriced. Cofiwch y TCP. Iawn, o'r gorau. Felly, dyna ni. Os da ni'n meddwl am air hir, fel diddorol, cyfoethog, geiriau hir, geiriau sy'n gorffen efo og, fel cymylog, enghraifft, da chi ddim yn deud, da chi'n deud fwy a llai. Felly mae hi'n fwy cymylog heddiw. Mae hi'n llai heulog heddiw. O'r gorau? Iawn. Felly dyna sut da chi'n cymharu dau beth. Welai chi yn yr uned nesaf, lle da ni'n dal i weithio ar ansoddeiriau. O'r gorau? A cofiwch, mae y fideos yma i gyd ar YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl am y tro!